Республикӑра ӗҫ укҫи мӗнле тӳленине ҫирӗп сӑнаса тӑраҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне Чӑваш Енри 15 пӗрлешӳн шалу парӑмӗ 76 миллион тенкӗпе танлашать. Ҫакна пула 2300 ытла ҫын ӗҫ укҫине вӑхӑтра илеймест. Панкрута тухнӑ Чӑвашавтотранс предприяти ҫеҫ ӗҫлекенсем умӗнче 7 миллион тенкӗлӗх парӑма кӗрсе кайнӑ. Ҫапла 780 ытла ҫын укҫа илеймест. Республика Пуҫлӑхӗ предприятин транспортне тара пама сӗнчӗ. Кун пек пухӑннӑ парӑмӑн пӗр пайне пулин ҫынсене тӳлеме май пулӗ терӗ вӑл. Кун пек пӗрлешӳсем вара сахал мар. Вӑл шутра Шупашкарти Иван Яковлев проспектӗнче вырнаҫнӑ пӗрремӗш типографи те. 2015-мӗш ҫулта панкрута тухнӑскер, унта ӗҫленӗ ҫынсене ҫаплах шалу парса татман-ха. Паян 200 ӗҫчене 16 миллион тенкӗ ытла тӳлемелле. Ҫӗнӗ Шупашкарти тимӗрпе бетон кӑшкарӗсем калӑплакан иккӗмӗш пӗрлешӳ арбитраж сучӗн йышӑнӑвӗпе иртнӗ ҫул панкрута тухнӑ. 292 ҫын паянхи кун та тар тӑкса ӗҫлесе илнӗ укҫине илеймест. Кӑҫал ӗҫлев патшалӑх инспекцийӗ шалӑва вӑхӑтра тӳлес енӗпе 100 ытла тӗрӗслев ирттернӗ. 1743 ҫынна 44 миллион тенкӗ укҫа тӳленӗ. Кун пек тӗрӗслевсене ларура уйӑхсерен ирттермеллине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев.